Lesti Kejora blak-blakan bahas yang tadi sukai dari Rizky Billar. Lesti Kejora dengan Rizky Billar memang semakin dekat satu sama lain. Meski belum ada konfirmasi soal adanya hubungan asmara di antara mereka, keduanya mendapat dukungan dari penggemar masing-masing. Lesti dan Rizky Billar pun saling terbuka satu sama lain soal sosok mereka. Keduanya sudah mengenal kepribadian dan watak masing-masing. Seperti yang terlihat saat Lesti menghadiri launching lagu baru Rizky Billar yang berjudul, Kini Hanya Tentangmu. Lesti datang dengan mengejutkan Rizky yang sedang nyanyi di atas panggung. Setelah itu, Lesti diminta duduk dan ditanya-tanya soal Rizky Billar. Lesti ditanya apa yang tadi sukai dari Rizky Billar. Pedangdut ini pun tertawa mendengar pertanyaan tersebut. Kemudian, ia menyebutkan satu persatu. Pemarah, kundungan. Suka ngebahas, bercandain dede soal masa lalu. Kata Lesti sambil menatap Rizky Billar. Kemudian, host pun menanyakan apakah Lesti sudah melupakan masa lalunya. Seperti diketahui, Lesti sempat menjalin hubungan asmara dengan Rizky Dea. Lesti Kejora langsung menjawab dengan mantap bahwa dirinya sudah berhasil melupakan masa lalunya. Move on sekali, udah lama move on, ujar Lesti mantap.